Ha yn taw mawn ygol is blaid Timcheall yn tyl. Ha gyda Ellen agus yn loch ha sy'n asol yn orba agus sy'n gael sŵl idd A Ghrèig. Sy'n ha nishe se bala na haine prif vala na Ghrèig yn y balchan y sy'n sy'n tyl bala gymasnog. Gyda agus ha sy'n ffwydach am y bala na haine nio Athens sa'n na sio a ham Parthenon a ha cod is 2,000 agus 100 blion y gwys. Ha lwy nasiant yn y Ghrèig oefus o hen fata agus hami y ciolwch ag fata. Ha calwch gyfel ciad cyrcyd sa hoc rannan am nasacha na awr yn galig. Oamsach hen fata. Chan i lat gasio'n gyleid chan i'n ysgwyngen. Sie mewn Olympus y fein ys arste as y Ghrèig. Ha 2,000 agus 900 metr ag arste. Agus ha sa rac yn anna sio. Fe fan y gian Ghrèigach y ffwydach ag yw mawn. Agus mwyedig kan je in y ilan a has y Ghrèig a clynnych je ga hiet fichet sa siach ilan. Sé sin ma ha súl aichead am henoch iad A Ghrèig, be sin iad asle Timcheall a dyl, ma heachgain.